Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Dorong soto masuk kita tu par minggota martangiang naho mahita. Amin. Tapuji matuhata siya buku dia nomor 7 ayat 1 satu ayat 2. Biarlah Kristus ini, oi nami
marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, namanopa langit dohot tanoon. Amen. Tungi sema dongakku diaka benua gijang, jala dukon niho, dang adong di halomohon rohaku di tanoon. Nang pemeru sibukku dohot rohaku, saya debatado partano batoan ni rohaku, jala perjabaraku saliling-lilingna. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan jala parasiroha. Upaserep hami rohanami di jolom jala hupangido hami tuho. Sailehon asini roham manggohi rohanami. Jala sodangi rohanami marhite-hite todim. Asalam hutinggal hon hami nasa dosanami. Jala hutangihon hami hatam na badiai. Saipayan mahatam di bagasan rohanami, asa marparbue nadenggan hami, upangido hami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, imasian patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahudo jahu bade batam, ninna debatata, dang jadi marakku pau, bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go so ture dalanna, ay hona uhumna dosugut akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadihon ari minggui, dina onom arima ulahamu nasa siulaumu, alayanggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba de batam doi, dang jadi hom mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi isini hutani halape, na mangibati hutam. Aidi na onom ari do ditop padebata langit do hotano
dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia doi ibana diari papituhoni. Ibahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapom mudonatorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolo di tano nanilehon ni Jahoba di Batam diho. Pati paonopon, unang ho mamunu. Papituhon, unang ho mangalakuk. Pawaluhon, unang ho manakko. Pasiahon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Behado padok ni debata taringot tu patikna sapului odo. Audo Jahoba de Batam ninna de batata pargogo na sohatu dosan jala parimas. Diluluhon dosa ni ama-ama tu pino parna. Rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton. Pino parni akan suguroha diau, alai asi dorohaku di akan namar ribu-ribu, akan namar holong di roha diau. Naso mangalausi patiki. Itu sahatna tong rap mangidu kemahita sian debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hombar tu patimi. Amin. Atopoti madosata tuado panidebata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami nadi banua gijang. Pargogo naso hatu dosan. Pardenggan basa doho jala rodi saleleng leleng nado asini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jok-jok do hami mardosa maradopon ho. Jala jok-jok do husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangolosion nami di hatam. Ale Tuhan Jahoba, saya unang paingot-ingot pangolosion nami. Unang alang asini roham. Saya urupi mahami. O ale Tuhan debata hatuan nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringa tuasani dosata. Para siroha jala perdenggan basa do jahuba, labat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibain tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibaloson tu hita hobar tu akka haja hatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani jahuba di akka nama kebiari ibana. Asangapon ma di debata na digijang. Amin. Epistel di Minggu Tasadarion di Enetian Pasalmen 125 ayat 1 ayat 5 Pajahama Marsika Soring di ayat 5 Rabhita Majaha Ede ananakok akana marhaposan tu Jahoba songon dolo Sion donasida dang tagamon humordit hot do tahe rodi saliling-lilingna Kaduluk dunia humaliang Jerusalem, Jahoba yang go humaliang bangsona, olat nior rodi saliling nilelengna. Aidang tagamon tong madodon tukot harajaon ni hajahaton di atas perjabaran ni akka partigor, asa unang lao tangan ni akka partigori tu hageduhon. Saya bayang mana denggan alih Jahoba. Tu akan adenggan rohai, doa tu akan sisang munjur roha di bagasan. Rapita, alai anggo akan manipil tu dalam nasida sadiri akan negeduki, saine tangion ni Jahoba do nasida, rap rohot akka jahaton, dami masonggop tanon ni Israel. Ido sahatna martua do akan atumangihon hata ni debata jalan na peopsa. Amin.
hati dako maha porsiatai dongon nahina tidak koni dongata saha porsiao desa dok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai iman atinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si atodi porbadia adorang sohaubuhan ido tuhata na tumao na bernit di panguhuman na silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banotoru dung ditanom na mulak mangolu dari patoluhon na manaik tu surgo la hundul siamun debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani isima ibana pemamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia daladong sada huria na badia huria hato panihala Kristen ak na badia doho di asani dosa doho di hatai na mandok mulak mangolu sugut dagni halak na umate doho di hangoluan na sora suda. Amen. Ulaonmu
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 8 September 2024. Partangyangan Week, Rabu tanggal 10 September 2024. Parjolo di Week Cipinang, di Bagas ni keluarga Jesi Agian Boru Pardede, alamat Asrama Brimob Blok K7, RT 13 RW 5 Cipinang Atas, Jakarta Timur. Paduahon di Week Duren Sawit, di Bagas ni keluarga Timotius Huta Barat, Irena Boru Tambunan, Jalan Antareja nomor 7 Duren Sawit, Jakarta Timur. Patuluhon di Week Rawasari, Cempaka Putih, di Bagas ni keluarga Sintua Manuala Osman Huta Julu, SHMM Boru Sianipar, Jalan Cempaka Putih, Jakarta Pusat. Opat di Week Kelapa Gading, di Bagas ni keluarga Nyonya Simangunsong Boru Manurung, Jalan Dahlia Sada nomor 2 Komplek Bernis Kelapa Gading Timur, Jakarta Utara. 5 di Week Gangkana, di Bagas ni keluarga P Silitonga Boru Situmorang, alamat Gangkana nomor 10 Pitu RT Walu RW 15, Jakarta Timur. Inganan Partangyangan Ruang Timotius AKBP Rawamangun. Paunopon Week Penggilingan, di Bagas ni keluarga Lustar Nainggolan Lumban Raja Boru Simajuntak Nainan, alamat Waran Regensi Blok A nomor 50 Tolu Pondok Kelapa Duren Sawit, depan kampus Unsada. Papituhon di Week Pisangan Gading Raya, di Bagas ni keluarga F Panggabean Boru Sihombing, Jalan Ahmad Yani Gang Akik Yaman RT Sia RW 5 nomor 20 Sada, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Inganan Partangyangan di Ruang Lukas HKBP Rawamangun. Kamis tanggal 12 September 2024. Parjolo di Week Balap Sepeda, di Bagas ni keluarga Morris Butar-Butar Junior Boru Nainggolan, Jalan Kayu Jati 5 nomor 24 RT 10 RW 5 Rawamangun, Jakarta Timur. Paduahon di Week Kampung Ambon, di Bagas di keluarga John Kersormin N Boru Panjaitan, Jalan Porselen Raya nomor 34 RT 10 RW Tolu, Kelurahan Kayu Putih, Jakarta Timur. Panitia HUT ke-60 tahun dan 125 tahun Pesta Sending Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun Oikumene Inklusif 2024. Obar tu pelaksanaan perayaan hari ulang tahun HKBP Rawamangun pa ono 10 tahun diudu tima tu Pesta Gotilon hari Minggu tanggal 6 Oktober 2024. Rangkaian kegiatan Pesta Gotilon HKBP Rawamangun marhite tiktingon niudang akar ruas na memiliki UMKM lau madohoti basar UMKM na pinatupa di hari Minggu tanggal 22 September 2024. Paduahon di hari Minggu tanggal 20 September 2024. Adong 15 tenan na pinatupa panitia. Akar ruas na naeng madohoti boy ma mendaftar tu panitia situa Bistok Datubara dohot situa Sahat Pakpahan. Biaya pertenan ima 300.000 per hari, jala boy ma ditransfer tu rekening panitia. Parheheon na Posobulung HKBP Rawamangun. Seksi na Posobulung patupa rangkaian kegiatan parheheon dohot Batak Night Show di hari 10 Agustus 2024 1 September 2024. Aka rangkaian kegiatan parheheon na Posobulung dohot Batak Night Show boy madijaha di Harotas Tikting manang di Warta Digital HKBP Rawamangun. Parheheon HKBP Rawamangun patupa acara spesial ima drama musikal Batak Sandiwara Mauliate berlatar di Jakarta, kota metropolitan yang menjadi magnet bagi mereka yang mencari harapan dan perubahan nasib.
Cerita ini mengikuti perjalanan Nortier Simanullang, seorang pria yang berangkat dari impian besar untuk membahagiakan diri dan keluarga. Saksikan kisahnya dalam Sandiwara Batak Mauliate yang akan ditampilkan pada Sabtu tanggal 14 September 2024 di Teater ACS Jakarta. Parheheon Remaja. Minggu Sadarion tanggal 8 September 2024 ima ibadah penutupan Parheheon Remaja HKBP Rawamangun di Parmingguon pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu, dohot pukul 10 tolu puluh wib, remaja persidohot gabe kolektan. Parmingguan pukul 10 dohot pukul 8 melayani song leader dohot pemusik. Patanakon hatani debata PHD AMA. Seksi AMA HKBP Rawamangun patupa partangyangan PHD hari Jumat tanggal 10 tolu September 2024 pukul 10 sia wib di ruang Timotius. AMA HKBP Rawamangun niundang mandohoti PHDI. Konven Distrik. Senin tanggal sia September 2024 di Patupado Konven Pandita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringan di HKBP Kebayoran Baru Jalan Hanglikiu Tolu nomor 10 Walu Kebayoran Baru Jakarta Selatan. Parhalado Goktiki dohot keluarga, Pandita pensiun dohot keluarga, dohot Ina Sarfat asama dohoti konveni. Pembangunan sekolah minggu HKBP Moria Palace Resort Philadelphia Pekanbaru Riau. Minggu tanggal 15 September 2024 Pandita Resort HKBP Rawamangun Pendeta Banner Siburian MTH Borhardotu acara pesta pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Moria Palace Resort Philadelphia Rumbai Pekanbaru. Minggu Sadarion tapatu pado poti manang kotak lau mangurupi pembangunani di jolo ni pitu gereja tak. Efisiensi penggunaan kertas warta jemaat. Obar tu program kerja dohot anggaran HKBP Rawamangun tahun 2024 ima efisiensi penggunaan harotas. Tarencana hodo mulai bulan September 2024 pencetakan harotas tikting tahurangi ma. Tikting boima di download di aplikasi HKBP Rawamangun tersedia di Play Store apps Store manang scan barcode di bangku gereja tak. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu paota bain sangap ni guwarna. Songonima tikting di huriata Minggu Sadarion.
Damini debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikira munabi. Marhite-hite Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hamunak kadamang dohot dainang hahanggiku di bagasan guarni Tuhata. Selamat hari Minggu madihita saluna. Tajakoma barita nauli mamakulingi hita di bagasan Minggu manugok ni Arion tersurat di Markus biddu pitu ayat 24 sahatu ayat 37 usaha madihita tapi huti hukma dungi borhak maibana siani lau tuluat tirus. Jadi dibongoti masada jabu naing maunang terbotoi di rohana alai dang terbaca buni aidang pigadan dibigi sadainaina baritana partodi nahodar doboruna gaibero maibana mersinggang tujuluna perbigudo inai siap bangso siroponisia jadi dipangido matuibana asa dipabali sibulisi sian boruna alainin nado mengelusi loas jolo busur akadak danak aidang tama buatos si panganon ni akadak danak lau madabu hoca tujolo ni akabiyang alainin na inai-inaido mengelusi ido nian Tuhan alai do akabiyang na ditoruni mejai mangalang na pinapisik-pisik kon ni akka danak gabe di dokma tu inai ala ni hatami lao maho nungaruar sibulisi siap borumi lau matutuna sida muli gabe jupak sama borunai mudum di pudumanna nungaruar sibulisi dengi borha amaji susmusesian luat tirus lau sia Sidon sahat tu tau Galilea mamulus sia tonga-tongani luat si 10 huta jala dibuam matuzuluna sahalak nanengel huhut mangungu dia lehele maibana asa dia pehon tangan na tusi jala dibuam maibana tunasuhi holang sian na toropi dijuluk komma jari-jarina tupinggol ni halaki dungi mersiti jur maibana lahomat jamadilana laos menaili maibana depak gijang marhosa gudang ma dungin di dok matu ibana he pata nama dok muka ma jadi muka matutu perminigianna har ma nang ihot di dilana gaibeti kosma pakulinga jala di popai manasida unang di pabua-bua tu halak alai lam diorai lam gugu manasida mamarita hotsa jadi longang situtu manasida nin nama nunga dengan saluhna di baini bana gabi merbinigido akana nengel jalan nama ngungu gabi makatai di bain olak nima sahana hurian itu hatta dipakulingi debataro hita sadarion nama jauhon naung denggan saluhuna di patupa ibana dangadong nasudenggan di patupa tuhatai jala sada siya kriteria na denggan di turpuhoni mah moloris sudi dapotan
naung porsea dapotan alai naso porsea do petong dapotan ala boido dengan dihita secara subjektif mulai dengan diau dak polariko diho dengan alai yang go barita masa di turpuk tahun nadinggan nabi nahen di Jesusi ima dengan tusudi uli tusudi dangadong na luangan alai ris dapotan basa-basa ni debata tui seris dapotan tuhala Israel naung porsea naung pinilit na gabi bangsona alai tonggo dapotan tu bangso sileban bangso parbigu ima dua contoh na diturpuk tahun sahalak siap boru-boru Kanaan sahalak nanengel dohok nangungu dua caon siap duru ni halak Israel boru Kanaan na di halak Israel dirajumi dak partohap di harajau di dia bata jala dirajumi halak Israel do akka bangso on bangso naramon bangso narumar naso masuk etongan di harajau ni debata alai melo taingot do amu akada mang do dainang sarana di Matius 5 di paro debata do udan tuak kana dengar roha do najaha roha di lehot do matani hari tu akana bonar doho na so bonar nang rohana dilehot do udan tuha kabipi Rawamangun alai dilehot do nang udan tuertita na sorak merminggu do tita saluhu nei di bagasan asin rohani debata dang eksklusif haroron itu hata Tuhan Yesusi debatana universal du ibana jala holong itu hata Yesusi pe tonggo holong na universal dada holong na sektarian imana dinggani na berzulu nidok ni Tuhan Yesus di bahini hitape hamuak kadamang doh dainang mulo dengkat saluhu na di bahi Yesus nang hitape di jauh dotong laho mabahen akanauli na denggan tuhita sama hita alai doh do tu akadongan na sopor siaido pe dalam manugu na sida lam manadda di Kristus perdenggan basai na padua hon dia manadenggan di terpuk tahun hamuak kadamang doh dainang khusus tu akan atoras odihon anak komu hokop anak komu asaro nasida zala porsea tu Tuhan Yesus taidar naking hamuak kadamang doh dainang boru kananon halak perbiguon sada inainaon ro marsoba marsinggang tuzulu ni Yesus mangarangguton anak konna natongon di dodoni toddi na hodar pangod di horon ni sadaina natoras maradopon anak konna na didodoni hamamago di portibion dirajumi sada tanggung jawab na matsayuli siya nakanatoras maradopon nakaya nakon gari boru Kanaan na soperseyai halak perbigwi soina ma pakok koponna tu boruna tu anak konna dai kollubi siani manyan hita kana persea di tuhatta Tuhan Yesusi mangarangguton ngulu niak kaya nak kota na didodoni to dinahodar manang di zaman digital nuengon tupa didodoni akka todi zaman modern berhala modern naikon situgutan yang ruar siaragam ni akai dijauhi talumowi akan atoras
Sumarihon nguluni anak kota asa dibagasa kahipason. Jala memiliki masa depan nauli na cemerlang marjahat tuhatani debata. Malum bodak danahiham wakadamang dohok dainang malum. Marhite-hite haperseao doh persitutuan ni natorasna pakorhonna malum generasi muda di tonga-tonga ni keluarga. Ati behado bui torop generasi muda nuaeng siga partodionna. Zala ikosongon haporsion ni sada ina boru-boru kana nomma laho pamalupo ni. Di tonga-tonga ni tantangan zaman nata dupi. Holanon sehupamana trupuk tau nakadamang dohot dainang. Tangi pato orang di trupuhon tu dia do huleng lao bapak ni boru-boruon. Wasa holan omak ngaon huleng di bari tahun di trupuk tau. Asugari di hutanami di jahat trupukon tu badohon nado sedang minum kopi mangilapo bapak nga. Jai holan omak nado lao tu Yesus lahom mebuan anak konai. Budaya paternalistik yang kadang kita agung-agungkan, tetapi di teks ini tidak menunjukkan kesungguhan seorang bapak membawa anaknya. Dan di Papua nang moding bapak ngaitong di zon. Holan inong ngaido di Papua. Naro madapot Tuhan Yesus, marsinggang tujulun ni Yesus mangodihon anak konai. Ati behado tok sunggul-sunggul tuhita kaama. Najujutat demi salam mula marsahik boru urusan ni omak ngamay. Mula songon naoto ngulun ni anakon ay tubuh ni boru adon. Dangi sukun bapak nga doh amung nga. Alay tupa mula denggan nguluni. Mula sarjanay denggan karizuni ay boru adon pang bapakmu margado bapakmu. Say matua bapak ngay ma nagabi sitiruon. Nah, alayang goyson sunggul-sunggul tuhitaro ng akaama sotong gabi buni rohana laho makokop boruna nakpidibagasa nakka parsahito. Sa atiro malum nang boru-boru na di songgopi toddi nahodari. Di na didok ngi boru-borui marhite-hite haborseonna. Lapatan na dang abat-abat HP zarak ruang waktu di Tuhan Yesus lahu patuduhon asin rohana. Alay ditikii pada saat pakatayon nai doh mangoloi boru-boru kanani di sido hama malum ni boru nai marhiti asin rohani Tuhan ta Yesus laho pamalupon di bana. Dia malapatan non nang tunguluta sonari. Di dia pehita maringan. Do ingan natta bahir ngulunia kaya nakod dohot natoras. Alay marhite-hite tangi yang pakokopo ni natoras nai dang sudat Tuhan Yesus pamalupon. Na tapi di bagasan jarak na daw anak kota, manang na di Amerika misalnya, manang na di Surabaya, manang na di Irian, manang na di Medan, alay marhite-hite parsirangguton ni naturas na haporseon na terpamalung Tuhan Yesus dui sopola marnida jarak jonok manangdang. Bodo rata patudo so jolo hamwa kadamang do dainang isarani telepati penyembuhan jarak jauh walaupun tidak di tempat ayang goka dokter baik ikut di pemelum ikut di zamaro ikut di tiok bo ikut di pemelum bo tapi melebihi itulah Tuhan Yesus menyembuhkan memberikan kasih karunia-Nya kepada orang-orang yang berseru kepadanya. Hamunak kadamang dohot dainang dimulai memang tak pitor dia oleh Tuhan Yesus pangiduan ni ina-ina nasian boru kananon. Ahai dok Tuhan Yesus macai posi dang tamale honon
si panganon na tudak danak lehono tuaka suka rohat taman dokon biangona teh apalagi di gereja lapatan na hita sendiri pe hola madokon bisa daun ngamol songonima najisna besada dihalak Israel songonima roana idok Tuhan Yesus dang tamalehonon si panganon siada danak tuak kabiang sirana sezazer tuak kabisa dodo boru kananon alani ramun dia tong diduru ni bangso Israel at sugari ratu hita padohanon so iya pitahoy ningon rupane makasar huma ho mangido do iban yan songoni ma alusmu tuiba hamunak kadabang dohot dainang patuduhon persitutuon ni inainaodo taporsiona dang madeli ibana dang macohot ibana dak tersinggung pakilalaan na dak sumuru tibana dang gabelao ibana manadikot Tuhan Yesus alai dok ibana do di bagasan serep ni roha ido nian Tuhan alai biangi pe dialang go aka na pisik-pisik kon ni dan hiditoru ni mezane manggobar hontoru ni rohana do kesungguhanna nasopola meila ibana dang adong be ibana harga diri demi anak konna nanang mangido hama malumon mago petaho harga dirina mago petahoi dietong ibana hadirionna alai dang mago dietong ibana hadirionna anggo dijulu di debata mangido-ido tuboruna na tongod di bagasan parsahitoni sunggul-sunggul do tuhita hamuak kadamang do dainang di ngulutta si ganu pari boy sa zodo ragam pangido atta na sopitor dioloi tuhani di nguluon di bukit detay jojo di dokon nang sipata di pabidda debata pangurupina alai boludung roti kina pitor tongosonna marsiranggut ibana ala dihaprosya ibana danga dong na sia-sia molo marsiranggut doh tuhane tarsongo si Jakobiru panido ibana do marsiranggut do suru-suruan debata di ai zabok tung naso jadi paluoku ho Tuhan iya sojolo di pasu-pasu hoa dangi paksa ibana parzolo maju tua doh tudak dana hidang ay namangido do iban dia mau memakai budaya antri mulut terjemahon dalam bahasa modern ini perempuan Kanaan juga mau antri alai pada akhirnya dia lui debatado pangiduanna iban nama cai sodak bo Matius pitu ayat pitui MCK mulut wakadudul nomor bezu nidok mon MCK tapi jangan dibayangkan bagian belakang tapi supaya MCK-nya itu gampang diingat mintalah maka yang kau akan diberi carilah maka yang kau akan mendapat dan ketoklah maka yang kau akan dibukakan pintu bagimu hamunak kadamang dohot dainang napadua horroma muse di Sidon sada nanengel dohot nangungu buma jo tabayakon molodung ro tuhita madapoton di sibana tong nengella di sitong do ngunguna dang boy mabigi madokko sidohonon nape dang adong boy bihama benom mangadupio angwa maddo asurat hadupi razol masih songonon tumangkod na madohonot ta dakpola aku patabi ay tang boy berkomunikasi timbal balik sia-sia pakilalan molo pajupado jolma nasokono alai dina dibuan natorop
tu Yesus ibana sadia pehon tanganna dang ditulak Yesus ibana. Alai itu tu dibuat jolo tuna holib tuinganan na soding. Bahasa dibuat Tuhan Yesus ibana tuinganan na soding. Ala dangolo tuhata Tuhan Yesus si so force di tonga-tonga niya kanatorop. Ala na marsahiton do nabutu hama malum ni parsahiton. Dang pola rikot patuduon na huasona asa kepe patar di tonga-tongan na humaliyang. Ay parhuaso do ibana. Jalamual ni nasa huaso di bagasa diri na. Ay ibana domwal ni nasa huaso na dong disadok per behama hamuak kadamang di bait Tuhan Yesus pamalupon. Matcay mura. Di zuluk komanin na zari-zari na tu si pareon na. Murana ya te sa zuluk go. Anggo di Tuhan Yesus mangukap aka si pareon. Anak-anak yang kalau mau juga pura-pura tidak mendengar suara mama atau bapak, buka kupingmu dijuluk oleh Tuhan Yesus. Tajam mendengar. Dungi sabursik tizur do di bahani bana. Tu dilana. Baik kau mau sabursik tizuron. Alai sotung songon narok sada opung di hutan nabi. Alah ya di bego sa tizuron, bah berarti buiro mantap mo din darupani ibang tizura tu pahopuna malum may amangin darupani. Hapi ng malum ay nga marsahi-sahi di bana di bagasan nguluna. Tapi bagi Tuhan Yesus apapun media yang ada dia berkuasa memakai itu untuk menyembuhkan Tuhan. Ludah Tuhan Yesus bukan sembarang ludah. Memang para ahli juga berkata bahwa dalam ludah ini kalau bersih memiliki enzim yang bisa mengalahkan kuman-kuman dalam diri kita sebagai manusia. Alai so tunggabe dot tanoni bah hutujuru majohoba hinda rupane samalum sai dau maida. Tijur ni Tuhan Yesus doang guna badia na marhuaso. Dak tijur ta. Jadi so tunggabe masih tijuran hita sama hita. Aka ama doho ina. Holat tijur ni Tuhan Yesus soddo na marhuaso. Na mga bolokon na tu mga bolokon na sasahit. Siyan nguluni hita ka zolma. Hamunak kadamang doho day na do Tuhan Yesus hepata muka ma. Dangarong hape na so terukap huaso ni Tuhan Yesus. Sahit di tonga-tonga ni nguluta. Di bahini nuaeng dangapala sahit na sumabigi dalam arti fisik. Alay molo tutu si tutu hita tong manangihon hata ni tuhatai naikodoh nang rohata manangihon hata ni dongan. Ukap rohan na toras manangihon keluhan ni ianak konna. Jalana konna pe ringgas manangihon keluhan ni natoras na. Jalahita sama hita. Marpinggol natakas tumangihon. Hui-hui ni akka dongan. Doh marnida akka hui-hui na sida dito nga ninguluta si kanupare. Di bahani nunga dengka saluda di bahet Tuhan Yesus. Diuka manang si malolong ta marnida dengka basana. Diuka manang si pareota tumangihon hatana. Doho lomo ni rohana si ulahonota. Hamunak kadamang doho dainang. Di dok Tuhan Yesus di ayat na parpudi 36 doho 37 dipopai akan atoropi unang pabuah-buah tuhalak. Ano maksud na sa sitonga. So tunggay betaro ano dang rikok bepabuahon.
Alai sasitonga na Tuhan Yesus, kalau engkau memberitakan itu bukan demi hormat kemuliaan bagi Tuhan, tetapi engkau geser menjadi kemuliaanmu, tidak penting. Ala sifata do olo zolma nang berbarita tu Tuhan Yesus, hape dada nang Tuhan Yesus sinaikon gabe di pasangap, asa gabe dirira do di paulo-pulo di tonga-tonga ningoluna. Alai Roma na toropido di son lam diorai, lam di baritahon. Zolma nang makilala hamamalum ni Tuhan Yesus, nadenggan nabi nahin ni Tuhan Yesus tu ibana, tungso terhutam ibana pamanganna. So mamaritahon barita haluaon. So mamaritahon hamamalum dohot dengan bahasa binahin ni Tuhan Yesus di tonganing ngolutta. Hitape anggodunggo tahilala dengan bahasa ni Tuhan tu hita. Hamamalum pinasa ni Tuhan tu hita. Dengan basana dohot asin rohana. Tukso terbaik kita. So mamaritahoni. Tung diorai petaho. Alayang gua kena persea ikon lam di baritahon. Jala ima tong nadinggan di turbukta. Di bait Tuhan Yesus nadinggat tu hita. Jala hita be baritahon otta menang guarna. Marhite-hite gulumit ningolutta. Marhite-hite pakkatayota nadinggan na labo dalam masu-masu. Marhite-hite kinerjata akan nadinggan di kantor. Gay membay nakaproduksi na umuli di dia pehita maringan. Mabuan hadumaon kesejahteraan di tengah-tengah ni usaha di dia hita maringan, di tengah ni masyarakat nang di tengah-tengah ni keluarga tapi Tuhan tama mamasu-masu hita saluna martang yang meta. Puji-pujian hamauliateon sopanami di zulumali Tuhan. Ala toktonggo dibuhali jali pakulingi hohami marhiti-hiti barita nauri nakutangiok kami. Di johoko do Tuhami li Tuhan nunga dengan saluhuna di baheko. Dengan dada holat dihami alai dengan ala doh nang taruli dongan nami diduruni halak Israel uzui halak Kanaan akan dirajumi naramuni ala holong ni Tuhan Yesusi holong na mamulin tu saluhu na do holong na universal zala Tuhan Yesusi pe di perhatopo rohanami dada holat Tuhan nami halak Kristen alai di bagasan hapor syaun nami na bagas tung Tuhan ni saluhu na do hoali Tuhan si pujion nami jala si sobaun nami di baini parar mahami gabi ula-ulam nabui patupahon akan nadinggan na tahu hasangapod di guarmu las ni roha maradopon akadongan mabuan pasu-pasu di tonga-tongan yak kaulau siap hari ay marhite-hite ilam denggamma kantor inganan nami markarizo lam denggamma masyarakat di dia hamimian lam denggamma keluarga di tongan bagas nami ganup nang huriam lam denggamma molo sudi hami makanguluhon na denggan naong pinatupami say padaw hami Tuhan siya nakaulaw na Solomon roham alay say marsyado mahami patupahon na umuli patupahon na denggan di dia pe hamimian di dia pe hami maringan nangakaulaw na denggan daulaw ni sarang natoras makokop ngulu ni yanakon na tupa songo boru-boru partod di nahudar di zamita na kutangyok kami atik tunggodang do akaremaza na posorulung suduk na poso na di dodo ni todi nahudar todi zaman todi modernisasi dia katik na perpudion ali Tuhan malum do nasida
merhiti-hiti haporsiaon persirangguton pakokopon ni inana natorasna. Dibahini hami pesudiakan natoras naeng dohot tami pauliulihon haporsiaon nami persiranggutonon nami maradopon akayanakon nami. Sotung nahurang dodiba nakaporsiaon yakan natoras mangodihon akanakonna mulutung adong akasudut nauposoi na dausyakko. Alai lehokoro Tuhan pekrimu sadarion ali Tuhan. Terpamalum do akatod na hodar siya naka generasi mudai marhite-hite haporseaon parsitutuon pakokopon ni naturasna mangaranggutod dengan basam si jalon yakayanakon nami. Dangadong Tuhan na magopo siyan parsirangguton ni sada inay laho mangudihon anakon na. Asima rohamali Tuhan nang pehola sada ina dibaritaho diturpukon ali dohok manang Tuhami nang akaama. Molo tungbuni di jamitaon akaama dang dibaritahon marhiti evangelium si Markuson alayang gonwaing saibay marap ama doho ina rap mangarangguton ngulun ya kaya nakon disadok panggulmiton ni nguluna. Lehod dihami habasaron dot hasabaron. Molo sopitor di jalohami akka pangiduan nami marujahat tulo monirohanami husor may Tuhan asa marujahat tulo moniroham. Asa unang madili hami songo boru-boru kananon alai seret rohana ditoruro tangan na mangido dengan bahasa jala laus di hati hai di pamalum Tuhan Yesus baruna sopola ikut di tanganna secara fisik aidang sudah Tuhan Yesus mangalehon asin roham dia kainganan na meragam dia karuang na berbeda-beda dohot akka inganan na daw ay jonok gui Tuhan di tangamu laho pamadumom. Lehod di hami ng basa-basa hamamalum ni sahid. Marhite-hite si pareon natakas marbinigi. Doho marhite-hite dila natakas marpakuling. Sa juluk go di baik ko Tuhan. Laho pamalupon si malolong ni si pareon ni nanengeli. Jala hola merhite tizur do terpamalupo dila ni nangungui. Balganay huasom ali Tuhan. Hal na metipe di pararho laho mga bolokon nasa sahid siya kami. Sunggul-sunggul do itu hami dangadong naso tarpatupaho molo tutu si tutu hami mangido lehonom mudo molo tutu si tutu hami mangalului pasahatom mudo jala molo tutu si tutu hami manuktuhi ukapom mudo nang dihami ima uhir bagas turohanami ali Tuhan asa tu dengganna ngulu nami tu dengganna keluarga nami tu dengganna masyarakat nami nang bangso nami alay lam tabay madihami pangatusyon na baru boru kanani doho nanengel nangungui di pamalupodui di Tirus doho di Sidon luat ni halak si Pilibigo. Hami pe Tuhan lam ukap rohanami maraliale dohot akadongan na sosahapor siya do pe dohot tamin waeng ay marhiti-hiti iro gabi tarsormin bohin ni Kristus di tonga-tonga na humaliyang dalan nami mamaritahon guarmu na badiyay di tonga-tonga ni sadok parangudon nami. Mula-mula kami natuhasya bagas joromon sa ilam tuli na ngulu nami lam tudenggan na ngulu niya kaya nakon nami
lam tuhicana ma si pareon ni saluhut na nangakianakon zala lam tu ulina ma akapakatayon ay nunga malum si pareon nunga malum akan nangungu dengan di patobao saluhut na tutangamu matong Tuhan upasatami akadongan namin ay ibaga sa parsahiton Inang Susilawati Boru Huta Barat amang hapangaribuan Hendrik Parsaulian Sirigar Inang Nyonya Sibagariang Boru Huta Barat Inang amang Binni Pasaribu Nyonya Tambunan Boru Siahan Nyonya Tukatorop Boru Siahan Doko sudiyak kadongan namin natongon perawatan pemulihan di Jabu nang hami sa luhuk na nabongot tu bagas Zoromon adong bido Tuhan say nami apehoma tangamu naguk huasoy pamalupon asa sonang suharibu-ribu kami marulupulup to dinami makasagaton hamamalum ni sahit dengan basa si pasahatom mo tu hami ganup marsada-sada sesadu sanami ali Tuhan ala asidot holong ni roham di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marede maita.
Upasaha ma peliat na tuadu ni debata martang yang maita. Ali debata amanami na di benua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon na dinggan. Dohot na sauli basa na mauliutus. Upasaha tami masyan na nileomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito nga tonga ni Huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asal lam hutadahami. Gudang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asal lam girgir hami mardok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di benua gijang, say pinarbedia maguarmu, say Roma harajaum, say saut ma lomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songop panesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihon tu panguzunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamaho. Isodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor homma damena tutodim.